Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah Allah. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله